Uddisitapaṭighātassa samaggassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pāṭimokkhaṃ uddisituṃ ārādhanaṃ karomi. Sādhu okāsa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa bhattakallamp saṅgho uposathaṃ kareyya, pāṭimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pāṭimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ satewa santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmīti. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva rūpāya parissāya yāvatatiyaṃ anussaviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajāno musāvādassa hoti. Sampajānaṃ musāvādo kho panāyasmante antarāyike vutte bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti nāvikātabbā, anāvikatā hissa phāsu hoti. Taṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso paṭhamo. Catime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāsikkhāpadaṃ appaccakkheyya, tupparaṃ anāvikatvā methunaddhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyāpi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālohesuṃ mūḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇeyya, maraṇāya samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuṇhīminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitaṃ seyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇeyya samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ akālamariyanatassa sammuteyya, iti jānāti passāmīti tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhaṃ kho, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ āpajjitvā na labhati bhikkhusatehiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso dutiyo. Uddiṭṭhaṃ kho, uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Sutā terasa saṅghādisesā, dve aniyatā desā, terasa saṅghādisesā, dve aniyatā dhammā, tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, dvenavutipaccattiyā dhammā, cattāro pāṭidesanīyā, pañcasatati pāṭidesanīyā dhammā, sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamānaṃ uddesaṃ āgacchanti. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānemimehi Avivadamene sikkhitabbanti. Ye bhikkhū pātimokkhaṃ sīlasaṃvaraṃ saṅkippaṃ niṭṭhitaṃ sikkhāpadāni desatā sattavīsati gotama paññattaṃ buddhasetena pātimokkhanti vuccare. Navakoṭisatasahassanī asītisatakoṭayo paññattaṃ satasahassāni satthiṃsa ca punappare etesaṃ varavinayā sambuddhena pakāsitā paññālamukhena uditasiddhā vinayasaṃvare appamādo satimanto susīlā hotha bhikkhavo. Yo imassu saṅghesu sahimātasaṅghabhū sacittā manurakkhetha yo imasmiṃ dhammavinaye appamādo vihessati pahāya jātisaṃsāraṃ dukkhassantaṃ karissatīti. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalasupasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Khanti paramattha bodhīti ca nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā na hi pabbajito parūpaghātī samāno hoti phalaṃ viheṭhayanto anuppavatto anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ bhattañca sayanāsanaṃ adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri